Ini karunia daripada Allah atau nikmatullah sebenarnya. Nah, apabila kita sudah berpindah memandangnya itu sebagai minnatullah atau nikmat daripada Allah, itu ada tugas sebenarnya yang sangat berat kita hadapi, yaitu ini perlu disyukuri. Jadi karena berpindah kepada bab syukur. Nang apabila disyukuri akan ditambah-tambah oleh Allah. Apabila kada bisa menyukuri, itu malah dicabut oleh Allah dan akan disiksa dengan siksaan nang berat. Inna adzabil syadid. Kayak itu tuh, jadi kayak itu cara kayaknya menghadapi kelebihan-kelebihan nang diberi Allah. Nah, alhamdulillah, contoh tadi rajin mengaji kayak itu tuh, itu jangan menyebabkan kita ujub. Misalnya rajin kita tolak ke majelis taklim, nah apa ini minnatullah ngarannya, artinya ini taufik hidayah nek kada berataan orang diberi Allah syukur alhamdulillah. Jangan ada aku hebat, aku rajin kayak itu, jangan ada perasaan itu tak. Kan kayaknya karena ini apabila tak tanding lawan orang nang kada pengaji tadi belaluan takabur aja jadinya. Kan sudah tahu aja ketika kita takabur kita rendah derajat kita, hina di sisi Allah. Sudah kita pelajari bab takabur dulu tak? Dan hari ini kita sudah mengetahui penyebab ujub, penyebab takabur itu adalah ujub. Rupa nang bagus tadi bilang itu kan kada ulahan kita kalau lah, kan berarti ini karunia daripada Allah. Ini dijaga rupa nang bagus nih jangan sampai jadi maksiat. Tetapi banyak-banyak rupa nang bagus nih dibawa sujud lawan Allah. Muha nah diendak ka sajadah kayak itu aja tuh nikmat daripada Allah, nah disyukuri aja lagi. Kayak apa cara menyukurinya ini, nah jangan dibawa kepada maksiat supaya tetap kena rupa bagus di akhirat. Kayak itu suara nang bagus tadi tuh disyukuri aja pulang dah ya, jangan bedangdut. Dibawa bakasidah kah memuji-muji Rasulullah ya Allah, di belajar malaguakan Al-Quran kah kan, karena perintah pangzayinul Quran biaswatikum, kan rajin-rajin jadi tukang bangkah di masjid kayak itu tah, niatnya nang ikhlas pulang kan. Kakak itu menyukuri suara, nah bukan merasa hebat daripada orang lain. Ini aku kebetulan diberi Allah nikmat di bidang suara, disyukuri bahwa beribadat suara tadi. Nang di bidang harta kayak itu juga tuh bukan menunjukkan kehebatan kita nih. Allah nang memberi jakanya rajaki itu kan penantunya Allah, jaka dijurung Allah kalahin jadi aja kan, cuma Allah menjurung lawan kita. Dan ini bukan untuk dibanggakan, tetapi ini nikmat. Nikmat itu dari satu sisi amanah sebenarnya untuk disyukuri. Tidak, gunakan sebanyak-banyaknya harta itu gasan agama kan, bukan untuk merasa diri hebatnya. Aku pintar bisnis, aku sarjana kehutanan bang. Ya sarjana ekonomi maksudnya tah ya. Lalu ahli bisnis pulang keturunan bubuhan bisnismen juga pulang, nang bubuhan sugih 7 turunan. Nah disyukuri aja tadi disyukuri, gunakan itu bukan untuk ujub, karena bilanya ujub tadi berbuah kepada apa? Takabur. Sudah tahu aja takabur itu kayak biji sasawi aja dilihat kata kau masuk surga. Nang bepangkat-pangkat aturannya kayak itu juga tah, jangan merasa hebat. Karir terus menanjak tuh nikmat daripada Allah. Siapa garang nang tu'til mulka mantasya, mesti Allah tak wa tanzi'ul mulka mantasya. Jadi ini karunia dari Allah semata-mata, ini dijaga nah, jangan KKN diantaranya tak. Dan manfaatakan ujub-ujur jabatan tadi gesan memajuakan agama Allah. Kayak apa caranya? Insya Allah tuh isinya nasihat-nasihat aja tuh lah, kita perhatikan tegasan kebaikan kita bertanda. Bermula pasal yang ke-9 pada menyatakan ujub. Adapun ujub yakni heran. Nah itu bahasa Melayunya heran, mungkin bahasa Wai ini tuh lebih bangga. Jadi ada aku bangga dengan diriku aja. Nah itu sebenarnya kada bagus. Karenanya sudah berisian prestasi apakah kawa mencetak album. Nah, itu biasa kata-kata artis sesudah dapat platinum payu CD-nya itu 100.000 keping. Nah, dapat platinum, saya bangga ya dengan diri saya. Kada sadar taknya kada belajar tasawuf bang artis, jadi kada tahu kisah. Padahal tuh kada bagus tuh bangga dengan diri sendiri tuh kada bagus. Seandainya kita nih lah dapat prestasi di bidang apa kata dia tah, jangan bangga dengan diri kita tetapi syukur.
ini bukan karena aku hebat kayak itu aturannya tah, tetapi ini semata-mata cuman ya mun maksiatnya kada pang lagi sa artis-artis tadi itu lain tah. Barangnya di bidang nang bagus-bagus misalnya telah di bidang nang bagus-bagus tah. Nah itu seharusnya nang bujur tuh kayak itu ini nih bukan karena aku nang hebat tetapi karena taufik hidayah pertolongan Allah semata-mata, dan ini nikmat nang perlu aku syukuri kayak itu aja, lalu kita syukuri selesai sebenarnya permasalahannya tah. Sama tuh takabur tuh sebenarnya kayak itu juga. Takabur itu sebenarnya salah menanggapi nikmat Allah. Nah, lalu ketika kita diberi kelebihan ilmu, misalnya diberi Allah banyak pada orang lain, lalu kita menganggap aku lebih pantas dihormati, dimuliakan. Orang nang kurang ini mesti hormat lah. Di situ kesalahan menanggapinya ini. Padahal nang bujur, ini ilmu nang banyak ini nikmat daripada Allah, seharusnya aku syukuri. Cara menyukuri, mengamalkan ilmu nang ada, dan ini berat. Nah kayak itu aja. Jadi tinggal kemana perhatian kita aja, tanggapan kita tuh kemana marahkan. Jadi ketika kita rajin mengatakan nikmat dari Allah, itu kesimpulannya langkah selanjutnya adalah syukur. Jadi kada ada lagi urusan takabur tuh kada ada. Orang nang diberi Allah daripada keturunan mulia tadi misalnya tah, nah itu seharusnya disyukuri. Kayak apa cara menyukurinya? Ya disesuaikan aja pulang kelakuan tah lawan orang-orang nang mulia tadi tah. Kan jika orang mulia misalnya di bidang dunia aja dulu nih lah, di bidang dunia anak pahlawan misalnya talah, jadi ini jenderal nang jadi pahlawan nasional misalnya nih pada tuan seorang nah, termasuk keturunan Pangeran Diponegoro kah, keturunan tuanku Imam Bonjol kah, iyalah, atau bukan pangeran Antasari kan apa kata, kenapa seharusnya itu bukan merasa bangga, ikam jangan sama aku lawan ikam nah, aku ini keturunan pahlawan, adakah itu ada seharusnya. Kenapa maka mereka sampai jadi pahlawan nasional? Karena mereka itu berjuang bujur-bujur gasan kemajuan bangsa ini. Seharusnya nengaran darah dagingnya harus sama perjuangan. Nah itu arti syukur. Atau misalnya aja nih keturunan wali Allah Ta'ala kayak itu nang dijarahi orang berjurut-jurut dah, juriatnya tuh bukan ujub lalu takabur kada, tetapi syukurnya kayak apa? Kenapa maka mereka itu mulia? Karena mereka bahari rajin menuntut ilmu, rajin beribadat, ikhlas pulang karena Allah. Aku sebagai darah dagingnya seharusnya syukur. Cara syukurnya menuruti kelakuan mereka itu. Nah kayak itulah seterusnya tak. Nah itu aja bedanya lagi cara memandangnya tak. Adapun ujub yakni heran akan suatu yang dibangsakan akan dirinya, artinya dinisbahkan bahasanya tah, dikembalikan secara zahir kepada diri, padahal hakikatnya bukan diri kita, bukan dari diri kita, tetapi dari Allah. Cuma dipandir secara lidah, secara bahasa, secara pandir biasa zahir, itu dibangsakan kepada kita, artinya dikembalikan kepada kita, kepintaran kita, kasugihan kita, ya kalau lah. Padahal kan nang bujur Allah itu nang tukang ulah kecerdasan otak bah, bukan kecerdasan kita, tetapi Allah sebenarnya nang maulah kecerdasannya, bukan kita nang cerdas, bukan kita nang sugih, tetapi Allah nang memberi harta kayak itu seterusnya. Kan bukan kita nang hebat bagus rupa tadi, Allah nang maulah rupa kita nang bagus kayak itu nang bujurnya seterusnya. Atau keturunan tadi bukan kita, karena kita ini kada ada daya upaya apa-apa, diandak di rahim siapapun tasarah aja nengaran mani. Nah, kebetulan diandak di rahim orang nang mulia, lalu jadilah orang keturunan orang mulia ngarannya, padahal bukan kehendak kita. Maka yaitu dicela oleh syarak. Jadi sifat ujub itu baik ujub terhadap urusan dunia ataupun urusan agama itu kada bagus. Karena baik urusan dunia sebenarnya Allah juga nang hebat bukan kita. Urusan agama Allah juga nang hebat bukan kita. Orang nang kada hebat lalu merasa hebat, kayak itu tuh di situ kesalahan. Kan kita nih kada hebat, kada ada keistimewaan, lalu diberi Allah sesuatu. Nah sesuatu nang diberi tadi seharusnya disyukuri, bukan dibanggakan, di situ kesalahannya. Firman Allah Ta'ala, wa yauma hunainin idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'a. Artinya dan pada hari perang Hunain. Ini kisah zaman bahari zaman Rasulullah itu ada perang nang disebut dengan perang Hunain. Karena takjub kamu akan banyak kamu.
Waktu itu tentara orang Islam banyak, lalu merasa ujub, merasa bangga. Nah, kayak itu asalnya tuh. Kada biasa pangliki umat Islam sampai puluhan ribu, nah tentara. Nah, lalu kayak ini bahari 100 200 kawas 1000 gen untung bener tentara. Wah ini puluhan ribu sudah. Ada rasa ujub kisahnya kayak itu. Lalu diberi Allah teguran sebagai pelajaran dah. Sekalinya kalah, kayak itu. Jadi pelajarannya nang ianya tuh Allah menolong hanyar menang bukan karena ikam banyak beisian tentara ini, kayak itu maksudnya dah. Jadi kada perlu merasa hebat, merasa bangga ketika banyak tentara tadata. Lalu rasa menguasai dunia itu Allah nang menolong. Lalu imba itu hanyar kena sadar hanyar ditolongi Allah, hanyar menang. Jadi sampat kalah dahulu di tengah perang. Kayak itu walaupun di akhir peperangannya tetap menang juga habisannya. Cuma itu menjadi pelajaran berharga bagi orang Islam dah. Sampat bukahan ini serangan nang luar biasa bertubi-tubi nih, kada kawat katahanan lagi mundur. Cuma beberapa orang aja nang bertahan lagi mengamani Rasulullah, nang lain kada ingat. Sayyidina Abbas itu nang bakuriak tanpa memakai mikrofon di samping Rasulullah tah. Kemanaan bukahan nih na Rasulullah, kenapa maka ditanggilakan? Ya bahasa kita tuh, orang Islam ayo. Mendengar itu seluruh nang di mana-mana tuh nang paribasanya sapal dua pal sudah buka mendengar suara Sayyidina Abbas. Hanyar sadar astagfirullahalazim, aku kadingat lagi lawan Rasulullah, padahal kekasih sampai lawan kekasih ini kadingat lagi, lalu babulikan, lalu bakumpulan di belakang Rasulullah, lalu diatur oleh Rasulullah bahasa hanyar diserang menang akhirnya. Cuma itu satu pelajaran tadi itu, di situ pelajaran yang hendak diberikan Allah itu iz a'jabatkum kasratukum. Banyaknya tentara itu kada menjamin kemenangan perang. Ketika menang itu harus dikembalikan kepada Allah, yaitu ini semata-mata pertolongan Allah. Kayak itu makalahan. Jadi seluruh prestasi-prestasi bulikakan lawan Allah. Orang nang sugih tadi kadang-kadang ujub karena dengan ilmu ekonominya. Bulikakan lawan Allah nang memberi rezeki bukan karena kepintaran kita becari. Banyak aja nang sama-sama sarjana ekonomi, banyak aja. Banyak aja nang sama-sama bisnis itu banyak aja. Tapi nang tagulong habis lawan modal lebih banyak. Berarti ada faktor X ngarannya di balik kesuksesan. Di balik setiap kesuksesan itu ada faktor X. Napa faktor X-nya? Minnatullah. Pertolongan Allah itu rahasia yang sebenarnya. Kalau masalah kecerdasan otak, silahkan aja nang alim-alim tuh atau nang pintar-pintar, nang jenius-jenius tuh. Itu IQ-nya tuh kada saurangan kayak itu aja, banyak aja nang sama. Bahkan mungkin lebih banyak nang tinggi lagi, tetapi kada mampu mencapai prestasi itu. Cangkalnya becari banyak benar kita melihat orang nang lebih cangkal banyak aja tapi tetap kada sugih-sugih juga. Dan seterusnya dah nang keturunan mulia sama aja juga banyak aja nang keturunan nang rupa bagus banyak aja. Bahkan kadang-kadang nang rupa bagus lebih bagus lagi malah kada sukses di bidang artis. Yalah, banyaknya rupa nang lebih bagus dari Tukul, banyaknya nang rupa lebih bagus daripada Omas, daripada Mandra. Ya kalau lah, ternyata mereka lebih sukses. Malah nang sukses Tukul tadi, Omas, Mandra, Komeng, Sule. Jadi kalau diandalkan itu artinya masalah pintar malawak, banyaknya orang yang pintar baluluco. Sebanyaknya yang bisa mahalabio nih lucu-lucu bener nah. Cuma kada pernah sukses. Ada faktor X di balik sama itu. Nang ianya Allah tukang atur, Allah tukang beri. Jadi walhasil jangan ujub ketika sukses di bidang apapun gitu, ketika ada kelebihan di bidang apa-apa. Orang alim tuh banyak sebenarnya tuh orang alim tuh. Bahkan tetapi ketika Allah menggerakkan hati manusia ke sini, lalu banyak pemurid dengarnya bukan karena kehebatan ninya tuh kada. Namun kisah ilmunya banyak lagi, nang alim pada itu banyak aja, nang rajin beribadat pada itu banyak aja. Cuma itu ada faktor X. Kalau yang sudah punya banyak murid rasa hebat tuh kada. Ini sebenarnya bukan kita nang menggerakkan orang tuh kada. Allah Ta'ala lah. Jadi itu arti faktor X-nya dah. Apa aja maksudnya faktor X itu jangan Tuhan. Nah lihat kayaknya di TV di RCTI ada ngaranya X Factor tuh ada acaranya. Tuh ada acara di TV. Nang bahan makan hulat macam-macam disuruhnya tuh ya tuh.
Artinya dan pada hari perang Hunain, karena ta'ajub kamu akan banyak kamu, maka tiada terkaya daripada kamu akan suatu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, salasun muhlikatun, syuhun muta'un wa hawan muttaba'un wa ijabul mar'i bi nafsih. Artinya 3 perkara yang membinasakan ibadah. Pertama, kikir yang diikuti, dan kedua, mengikut akan hawa nafsu yang dicela oleh syara, dan ketiga, ta'ajub seorang akan diri mereka itu. Ini baguslah kita perhatikan hadis Nabi nang inana 3 buting mujar Nabi nang menyebabkan kebinasaan, menyebabkan kecelakaan baik di dunia atau di akhirat. Jadi bagus kita perhatikan supaya kita waspada kaita, supaya kita jangan takana. Yang pertama itu syuhun muta'un. Lah, syuhun muta'un bahasa Arabnya. Bahasa Indonesianya syuhun itu sebenarnya kikir. Arti muta'un itu ditaati. Jadi syuhun itu sama aja lawan bukhlun, bakhil. Tetapi kalau dari ini biasanya ada sedikit perbedaan dah. Ada bahasa Indonesia ini kan karena kada banyak kosakata. Ya kok kurang lebih aja bahasa Indonesia, tapi kalau bahasa Arab tuhnya ada sedikit perbedaan, lain pulang bahasanya. Jadi maknanya mirip-mirip. Jadi kalau syuhun itu lawan bukhlun, itu kalau di dalam bahasa Arab tuh ada perbedaan sedikit. Bedanya syuh tuh lawan bakhil. Kalau bakhil itu sayang memberiakan milik diri sendiri. Adapun syuh itu lebih banget lagi, sampai orang lain tuh hendak memberi ya tuh kada diberiakannya, disuruhnya simpan nih. Ikamnya bisa maapi ke aja masih memadaikan orang, itu kada bakhil lagi ngarannya, itu syuh. Sampai orang lain tuh ya tuh model disarikinya bila pemurah. Cuma sabuting aja bang orang syuh tuh amun memberinya akon. Ini kurang hendak bersedekah aja, hendak bersedekah lah kabobonya kan 1 juta tuh aja, hendak memberi masjid 1 juta lah aja bepada nih. Kabobonya kan 1 juta aja, sudah 10.000 kan. Amun ulun beriakan kanupian pang nang 1 jutanya. Nah ayo akor bener aja nah iya tak. Itu syuh ngaranna tah. Saurang sudah kada akon bersedekah, urang kada hendak bersedekah pulang di tangantinya. Kan model di maharakan bener duit urang dah, dijagai bener harta urang dah. Itu syuh ngaranna tah. Ya memang ada rasa kayak itu tuh, rasa kada nyaman, kenyamanan ini itu diberi. Kayak itu bila melihat orang bersedekah atau itu menjagai harta orang tuh, ini kadang-kadang ini nang bakula tuh lah, hati-hati tah. Besian dang sanak kah biarakannya hartanya juga kemana kayaknya memberiakan sapupu kah, kemana kan kah, memarina kah, anak kah, kuitan kah, laki kah, bini kah. Sudah kita nih bakhil aja kada boleh kayak itu tuh, harta seorang tuh disayangi bener kada akon dikirim ke akhirat, itu sudah kada bagus, apalagi sampai syuh. Nah wa may yuqashuha nafsihi fa ulaika humul muflihun, kayak itu di Quran. Orang nang beruntung itu orang nang dipelihara Allah, kada ada lagi di hatinya itu sifat syuh. Itu orang nang untung. Jadi barang siapa ada vision syuh nah, muhlikat, binasa jagarnya dah. Muhlikat, salatun muhlikat, ini yang pertama disebutakan Nabi adalah, jadi penting juga kita hati-hati nah. Jadi bahkan seharusnya kita itu mendukung, bahkan mendorong orang pemurah. Pertama diri kita pemurah, yang kedua suruh orang pemurah. Hendak beri orang 1 juta lah, 1 jutaannya tak ada lebih tak nyegesan ikam juga keuntungannya. Nah itu misalnya kamanakan paman ya ulun hendak mau umpatakan lah 1 juta. Kenapa 1 jutaannya? Ikam duit ikam berapa sekarang? 10. Kawai kalau 5 juta. Inya gesan ikam juga. Nah jurong lah kas tuntong masjidnya, lah kas tuntong langgarnya, 60 ada, amannya sudah tuntong kada kalau lagi mau umpatakan. Kayak itu ngaran mendukung, mendorong dah. Bahkan nampina kada kagenangan digamet-gamet. Oh, tuh nah. Harta ada kalau nah itu ini kada nang ulun melakukan pendapat seorang, kada ini Allah nang memadahkan nah la khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqatin, kalau tah itu suruhan Allah nang kayak itu tah ada ini kebalikannya tadi malah di tangan teh orang.
nya syaitan tuh nang yu idukumul faqra ikam ini jangan terlalu dibebariakan ikam kaina tuha ikam kalau garing kalau macam-macam tuh syaitan tuh bisikan syaitan nang itu di hati tah iya nang ya idukumul faqra nih wa ya'murukum bis-su' namun nang korupsi macam-macam didorongnya benar nih tampulo ada da KPK tampulo kada da polisi tampulo kada da ampunnya lah kasih ambil disuruhnya benar oleh syaitan tuh bila kejahatan bilanya kebaikan ditakut-takutaninya ikam ini dibariakan kanya nyamanan orang ikam tohok mencari asalnya kayak itu nya kesan aku juga aja kita kalau ikam parlo kalau garing kena lagi ada nih masing-masingnya orang katujuan menerima banyak ini kadada kadinya menggenang lagi pang naik ikam bari-bari tuh wah ikam parlo macam-macam tuh syaitan menakutannya tuh kayaknya ikam ada wayahnya tuha kayaknya menyusut tuha kada kau bagawi lagi napa nang dimakan-makan cagar pakai itu tuh nah, itu syaitan. Jadi sudah seorang kayak itu tuh bakal kayaknya melihat orang ya tuh dipadahi pulang berarti jadi syaitan beikong ngarannya kan tadi asalnya syaitan membisiki di hati seorang tah lalu rasa bujur lalu seorang maasi kayaknya ada orang nang tatap pamurah dipadahi sebagaimana pernah bisikan syaitan di hati ini nang ngaran jadi syaitan beikong minal jinnati wan nas andang bujur tadi man amara bisadaqatin. Jadi jangan diturutakan. Nah, lalu pahamannya munnya sudah ujar Nabi syuhun muta'un. Nah, pada di bahasa anunya di sini. Kikir yang diikuti. Jadi nang bujur kayak apa? Ada rasa kikir itu sifat tabiat manusia. Tetapi nang bujur jangan diikuti, tetapi malah dilawan. Jadi terhadap diri kita dipaksa untuk katuju bersedekah, orang lain pun dianjurkan untuk bersedekah. Kayak itu. Dan apabila ada anak bersedekah didukung. Itu. Nah, itu nang bujur salamat kita bila kawa kayak itu salamat daripada penyakit nang membinasakan nang pertama syuhun muta'un. Nang kedua wahawan muttaba'un. Hawan itu hawa nafsu. Nah, keinginan untuk nyaman. Kayak itu aja tuh lah. Nafsu itu ada hawanya keinginan untuk nyaman tetapi nyamannya itu maksudnya nyaman nang di dunia kayak itu kan makanan hendak nang nyaman sama-sama haruan itu ada nang tagenal kan nyaman nang tagenal sama pupuyo atau beres saja tuh nang sama-sama beres ada nang tahalus mesti nyaman nang tahalus nukar baju aja tuh nang talarang kan kainnya tak nyaman kalau diewak cara benyaman tadi pak kendaraan pulang nukar nang pengarannya nang di bawah di HGMTK kan lawan nang manguyak di dialir lain ngelelah artinya nang sudah pakaian orang mulai tahun 70 sudah nah lawan nang keluaran 2013 lain bener nyamannya digas dah mahal nyor lah itu nafsu tuh hendak kaitah nang dipelajari di sini nang disuruh jangan diturutakan terus menerus walau kawa kayak itu aja pelajarannya tah nafsu itu jangan diturutakan terus menerus walau kawa walau duit ada ditatahanilah bahkan nang bagus tuh ambil nang sederhana aja jika kita berulah angka tah ada angka 1 sampai 10 seorang kawa sampai 10 tuh kawa ya ambillah angka 5 angka 6 gak kayak itu aja tah sederhana ngaranna tah manusia wae ini pian kemampuannya tuh 1 2 ya tuh hendak 10 itu hawan muttaba' ngaranna buktinya tahu utang-utang dah kan itu kita mengarang menurutah nafsu ini masalah halal atau masalah haram makinnya nyata membinasakan sudah inya nafsu itu semakin diturutakan makin kuat makin diturutakan makin kuat akhirnya kada kau dikendalikan lagi itu permasalahannya tah jadi kayak makanan tadi kawa kita nukar bares nang pambaiknya tuh kawa aja nang 1,5 juta sebalik tah kadanya tanya itu sebalik bang sakarong maksud lu entah sakarong lah anggaplah atau apakah ngarannya pokoknya mencarinya kan kada di sini nih kada kagambut minimal tuh atau ka anjir
menyobalah jembatan panjang topang dahulu tah nyara ada berasnya di situ di pinggir jalan situ kadada di kandangan ada berasnya nang kayak tah kada kayak itu kada kau makan alergi sudah nang ada di kios di parak rumah tadi aja berapa salitar nah ini berapa nah aku ambil nah ini aja nah nang panangah nih aja khairul umur ausatuha labihan duitnya banyak aja lagi nang mamar luakan banyak aja lagi orang susah di parak rumah kita banyak aja lagi agama mamar luakan dana ya kalau lah kayak itu nyaman bila kita hidup kayak itu nafsu kada usah diturutakan nah jadi seharusnya tadi kemampuan 10 itu ambillah angka 5, angka 6, angka 7 tah kaita. Jadi kawa bersedekah jangan kemampuan 5, 6 nang diambil 9, 10 kaita tah. Kada tapi kawa berpikir bersedekah lagi nang ada membayari kredit aja kada manyo. Macam ketinggian angkatan. Itu hawan muttaba ngarnya kada pang berdosa kada jadi ulun kada kawa melarang yo cuman nasihat bener aja tuh kada haram gawian gitu tuh kada haram cuma itu supaya tahu di mana kesalahannya tak itu hawan muttaba ngarannya itu kita tak turutakan nafsu lain amunnya memang keperluan silahkan aja bang dasar parlo tolah silahkan aja ini kadang-kadang tadi jaka kayak HP itu masih kawa beta telepon kawa aja lagi dijual murah-murah nukar pulang nang keluaran terbaru inya kada mau tuntung keluaran terbaru nih kayaknya satu mat keluar pulang ketinggalan pulang kada ada habis-habisnya kendaraan kayak itu pulang tak kayaknya satu mat diulahnya komeng pulang iklannya kalah nang tadahulu jadi asa hebat lagi pamulaan tak kadanya lawas diulahnya pulang laju lagi pulang nang ini hancur jembatan kayaknya gedung bertingkat hancur pulang kayaknya langit runtuh pulang belinya komeng lalu kayak itu modelnya tak tukari pulang kada mau tuntung jadi nang ini belum punah lagi kreditnya dijual pulang gesan uang muka nukar nahnyar pulang mana nambahi pulang itu ngarnya hawan muttaba biar ada tak ya tuh kada bagus apalagi nang kada ada dipaksakan kada tak jadi bisa-bisalah mengakang nafsu iya nang pahabisannya nang gali lubang tutup lubang pahabisannya itu sartinggalam di lubang juga hati-hati nih hawan muttaba nih konsumerisme ngarnya penyakitnya wainana makan tuh kayaknya kada kawal lagi tuh makan nang beres pembagian rasken tadi kada talasok pokoknya membulik tuang boleh dimasukkan dikicak-kicak kada kawa menagok belongsor ya tuh kada tatagok juga sadang sudah nek harat pada SBY selera tinggi pada SBY tak makan aja sih dan pakaian kayak itu juga ada amun kadonong berkelas terus mereknya aja tuh padahal merek tuh tulisannya mana kalau harus merek ini mau kalahan kada desainernya tuh harus betanto mau kalahan siapakah ngaran desainernya nih orang tapi tahu yo pak begetalannya aku memakai pakaian nang tamurah nih banyak penyakit napakah nyawa ini iklan-iklan nila luar biasa mempengaruhi manusia inya nangaran iklan ini hendak memayuakan barang dagangannya tadi pak kayak pambaiknya tupang sudah padahal orang nang kada kayak itu hidup aja juga nyaman aja juga tuh nah, lalu menjadikan kita ini hawan muttaba nang pahabisannya kayaknya kita ini kada mau tuntung aur mau urusi dunia aja karena gasan keperluan nafsu kita ini pina kada mau cukup ibadat kada ada waktu lagi menuntut ilmu kada kaubar lagi kayaknya pahabisannya tah bahkan akhir-akhirnya kada parduli lagi halal haram asal terpenuhi itu bahaya terakhirnya kenapa maka jadi muhlikat nah jadi kita harus mulai menahan nah kemudian nang ketiga wa'ijabul mar'i bi nafsih penyakit nang membinasakan nang ketiga yaitu takajub seorang akan diri mereka itu nah ya ini nang sedang kita bicarakan nah cuma tadi bonus tuh tambahan penyakit bagus saja kalau lah tahu kita nang pertama tadi adalah bakhil nang diturutakan kada dilawan-lawan disayangi harta bahkan lawan orang pun harta orang empat
jagai. Dan kemudian nang kedua yaitu nafsu turutakan. Nah, lalu nang ketiga ini ujub dengan diri sendiri. Jadi kita jangan ada ujub dengan diri sendiri, karena asal manusia itu hakikat barataan makhluk sama yaitu hina. Kadada kita itu berisian kelebihan. Bahkan pahabisan hina itu adalah disebut adam. Adamun mahdun. Kadada semata-mata itu pahabisan hina. Sampai awak tuh ada amun orang lah misalnya aja kadada beisian harta, kadada beisian pangkat, kadada beisian jabatan, kadada macam-macam, tetapi masih beikong lagi, masih ada lagi kemuliaan. Ini sampai wujudnya nih kadada sama sekali, itu pahabisan hina itu adalah adamun mahdun, itu hakikat kita. Dan lalu wujud kita karena diadakan Allah, jadi manusia karena Allah nang maulah manusia. Lalu jadi umat Nabi Muhammad karena Allah nang menantuakan rajaki, Allah memberi rupa, Allah maulah keturunan, Allah menantuakan. Nang jadi ada ilmu, Allah memberi ilmu. Nang kawabah ibadat, Allah memberi taufik hidayah. Barataan ini kita karunia Allah, minnatullah barataan. Jangan ada ujub, harus tetap tahu diri. Kayak itu asalnya tetap tahu diri. Nah, jangan ada rasa bangga. Nang banyak itu syukur. Nang banyak itu syukur. Bila tak pandang nikmat jangan ujub, tetapi lah kasih alhamdulillah, alhamdulillah. Kagenangan kita asal kadada jadi ada, alhamdulillah. Kagenangan banyak ada tuh kan terserah Allah tuh nangaran mantuk kadada tuh hendak diadakan jadi anjing, jadi babi, jadi pohon, jadi gunung, terserah Allah kun fayakun. Ternyata kita jadi manusia. Manusia itu laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim, sebaik-baik ciptaan Allah. Alhamdulillah aku ada, alhamdulillah jadi manusia. Manusia ini pulang tasarah Allah Ta'ala, bila inya dilahirakan di keluarga Yahudi jadi Yahudi, dilahirakan Nasrani jadi Nasrani, Majusi jadi Majusi, Islam jadi Islam. Alhamdulillah aku dilahirakan daripada orang Islam, berada di lingkungan orang Islam, beragama Islam. Dilahirakan 1000 apa 2000 3000 tahun yang lalu jadi umat Nabi nang lain, dan dilahirakan saat ini menjadi umatnya Rasulullah. Alhamdulillah. Kakak itu aja kada perlu ada ujub. Allah memberi kita otak, Allah memberi kecerdasan, alhamdulillah. Allah memberi ilmu, alhamdulillah. Taufik hidayah, alhamdulillah. Kakak itu aja kada perlu lagi ada ujub. Bertahan nikmat aja. Nang hebat itu nang tukang beri nikmat. Nang diberi ini model kayak orang kada ada beisian apa-apa, sekadar pengemis. Lalu nang ini memberi ini, nang ini memberi ini, nang ini memberi ini. Nang hebat tuh nang tukang beri. Seorang ini berataan berian orang aja. Jaka kayak kita nih berarti lanjang bulat, lalu ada nang memberi tapeh, ada nang memberi salawar, ada nang memberi baju, ada nang memberi kopiah, lalu sekarang lengkap sudah. An hebatlah kita kada tatap tahu diri aku ini asalnya berarti lanjang. An salawar itu memberi baju, nang ini memberi tapeh. Apalagi sekarang saya ikung aja bilang aku ini kada ada apa-apa, barataan barian Allah, berarti nang hebat Allah. Selesai. Mengingatkan bener aja nih, membubulikan cumanya bano ngalih membulikan bano kalumpanan pulang, karena arsa hebat pulang. Maka nang bahayanya tadi Allah sarik. Itu pang permasalahannya adalah jika misal tuh sekadar ada efek samping bener aja, efek sampingnya bener aja, ya patut lah itu kan kada bagus juga. Tetapi nang lebih utamanya tuh Tuhan sarik lawan orang nang ujub. Di situ masalahnya tah. Dicela oleh syarak aja bacaannya tadi tah. Karena sebenarnya orang nang ujub itu pertama inya kada tahu diri. Kan orang kada, orang hina merasa mulia, orang kada hebat merasa hebat, itu ngarannya kada tahu diri. Satu. Kemudian nang kedua, sesudah kada tahu diri, kada tahu berterima kasih. Otomatis lawan Allah nang memberi tah. Jadi merasa aku ini kada sadar aturannya aku ini kada apa-apa, cuma diberi Allah ini, diberi Allah ini, diberi Allah ini. Seharusnya terima kasih lawan Allah. Nah di situ nang menjadi penyebab kemurkaan Allah Ta'ala tadi itu lawan orang nang ujub.
Setiap orang nang ujub itu akan dijatuhkan. Setiap orang nang ujub akan dijatuhkan oleh Allah dengan sebab ujubnya tadi. Itu tanda Tuhan sarik tadi. Ini sampai ini kisah tentara Rasulullah. Sadangnya kalau lihat tentaranya Rasulullah ini sahabat-sahabat Nabi, orang-orang mulia tuh ya tuh sampat dikalahkan dahulu oleh satu kelompok kecil. Kan kayak itu tuh. Jadi banyak benar kajatuhan nah. Cuma kita kada perlu sambat ngaran lah. Orang-orang nang hebat-hebat tuh kenapa maka sampai jatuh tah kada dikira dirasuki oleh ujub. Imbahnya sudah mulai naik tah. Karirnya tapi nama menanjak tah. Kenapa maka tiba-tiba ada aja halangan, rintangan, kendala napaka tak kait jaga kita tasumbalit, maka bila sudah tasumbalit ngalih benar naik pulang. Itu diantaranya ujub. Ada orang sampai bakar amat toh kalau tarabang dah, imbahnya sudah tarabang ujub anda bubur tasaliho pinggang. Kan kayak itu tah. Jadi di sini nih kemurkaan Allah tuh nampak lan karena nya kada tahu diri jakanya alhamdulillah aku kawa tarabang nih kita tarabang dah. Itu bujuran tuh lebih tinggi lagi diangkat Allah bisa sampai ke langit. Kan cuma nya kada ingat diri lagi rasa hebat aku kawa tarabang sudah nih kisah kawa tarabang nah. Kan cuma itu kan bahasa majas bener aja ngarannya atau dikiasakannya kepada yang lain-lain. Imbahnya sudah pindah prestasi meningkat prestasi kada ingat lagi lawan diri tah. Iya tuh kada lawas datang KPK. Selesai permasalahan. Kenapa maka sampai kakak itu tah tina kada denang mulusnya manuntung husnul khatimah nih karirnya pina kada denang husnul khatimah. Nyala in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Salatun muhlikatun syuhun muta'un wa hawan muttaba wa ijabul mar'i bi nafsih. Wa yawma hunainin idza ajabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'a. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam Mukhtasar Ihya Ulumuddin. Wallahu alam, situ aja lah sambungannya kan insyaallah nyalang-alang pina panjang lagi nih hendak disambung kalandungan kena. Al-Fatihah ala hadratin Nabi Alhamdulillah masyaallah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min hali al-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'aiba mu'allimina 'anna wa la tuzhib bi barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.